Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Пурне те ӑшӑ салам. Акӑ кӗркунне те ҫитрӗ. Уй-хирте ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Хресчен ҫак вӑхӑталла яланах тыр-пула пухса кӗтнӗ хыҫҫӑн пӳлмене мӗн чухлӗ кӗнине шутлать. Ҫавӑнпа эпир паян ял хуҫалӑх специалисчӗсене хӑнана чӗнтӗмӗр. Тархасшӑн, Геннадий, паллаштарсам экспертсемпе. Тархасшӑн. Сергей Владимирович Павлов, Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ. Михаил Владимирович Петров, Патӑрьел районӗнчи Малалла тата Первомайск хуҫалӑхсен ертӳҫи, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн канашҫи. Геннадий Николаевич Ямуков, Вӑрмар районӗнчи хресчен-фермер хуҫалӑх ертӳҫи. Валерий Викторович Устяк, Шупашкарти экономикӑпа технологи колледж директорӗ. Волков Федор Николаевич, Вӑрнарти сӗт-ҫу завочӗн тата Кольцовка агрофирмӑн генеральнӑй директорӗ. Александр Григорьевич Кириллов, Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствин пресс-секретарӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче вӗренекен студентсем вӗсем мӗншӗн кунта килнине каласа хӑвармаллах, мӗншӗн тесен вӗсем ҫакӑнта вӗренсе тухсан хӑйсен пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарасшӑн, ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫакӑн пек йыш пуҫтарӑннӑ чухне, ман шутпа, вӗтӗр-шакӑр темӑпа калаҫса ларнин усси ҫуккӑ, ҫавӑнпа темине эпир анлӑрах илесшӗн. Хивререх ят парас терӗмӗр ӑна. Ял хуҫалӑхӗн пуласлӑхӗ хамӑр тӗллӗн ҫӗкленесси е ют ҫӗршывсен куҫӗнчен пӑхса пурӑнасси. Раҫҫей тин ҫеҫ Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнине ВТОна ҫакӑн пек унӑн витӗмне шута илмесӗр эпир ниепле те пултараймастпӑр паллах. Ҫапах та Пирӗн патра паян хӑнара министр пулнине кура пӳлмене мӗн чухлӗ кӗнине шутласах пӑхмалла пулӗ. Ҫавӑнпа та Сергей Владимировича калас пулать, хальхи лару-тӑру пирки ял хуҫалӑхӗнче тархасшӑн ҫавӑнтан пуҫласа питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пулӗччӗ. Тӗрӗс-и, Таня? Тӗрӗс ман шутпа. Сергей Владимирович, кӑҫал шӑрӑх ҫанталӑк пулни пирӗн кӑнтӑр районсене ҫав тери усал витӗм кӳнӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫакӑ пире питӗ чӑрмантарчӗ-и? Ырӑ каҫ. Чӑнах та, кӑҫалхи ҫул пӑтӑрмахлӑ пулчӗ ӗнтӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли. Кӑҫал пирӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру правительство йышӑнчӗ. Мӗншӗн тесен шӑрӑх ҫанталӑк тӑнипе пирӗн 36 000 гектар ытла тырӑ тата ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫсем пӗттерӗҫ ӗнтӗ. Пурӗ 360 миллион тенкӗлӗх тӑкак курчӗҫ ял хуҫалӑх предприятийӗсем. Но анчах та эп шутлап алла усмалла мар. Пирӗн кӑҫал тырӑ 400 000 тонна яхӑн пуҫтарма пулать тесе шанап. Гектар пуҫне илсен 18 центнер ҫеҫ пулать, конечно. Ку вӑл ытти ҫулсемпе танлаштарсан пӗлтӗрхипе пӗлтӗр пысӑках пулмарӗ 19 центнер. Ну, 2011-мӗш ҫула илсен, ун чухне лайӑх урожай пуҫтартӑмӑр, 500 мел тонна. Ун чухне 23 центнер пӗр гектартан илнӗ пулнӑ. Ну, эп каласшӑн, ҫак тырӑ вӑл пире хамӑр валли, хамӑр ял хуҫалӑх предприятисене выльӑх апат валли тырӑ ҫитет. Ҫӑкӑр пӗҫермелӗх. Конечно, кунта эпир яланах ытти регионсенчен туяннӑ тырӑ. Кӑҫал та халь вӑл ӗҫсене ӗҫлетпӗр. 35 000 тонна ытла туяннӑ. Кирек мӗнле пулсан та, Сергей Владимирович, халӑх ҫӑкӑрсӑр пулмасть. Ҫӑкӑрсӑр пулмастпӑр. А вот калӑр-ха тархасшӑн, хресчен яланах нуша курать тейӗпӗр. Ҫанталӑкӗ лайӑх чухне тыр-пул, пахча ҫимӗҫ йӑтӑнса пулнӑ чухне эпир ӑна ӑҫта вырнаҫтарас тесе шутлатпӑр. Ҫанталӑкӗ япӑх чухне сахал илнишӗн пӑшӑрханатпӑр. Ҫак вӑл ӗлӗкренех авалтанах пыракан нуша тейӗпӗр. Унран мӗнле хӑтӑлса пӗтмелле? Май пур-и? Конечно, вӑл йывӑр ыйту, но анчах та хӑш-пӗр продуктсене илсен, вот тыр-пулӑ, юлашки ҫулсенче пирӗн Раҫҫей Федераци ну, Раҫҫей Федерацийӗнче ҫавӑн пек тӗллев лартнӑ тыр-пулла ют ҫӗршыва ӑсатма. Ҫавсене пурнӑҫа кӗртес тесе ҫӗнӗ терминалсем строить тунӑ. Ҫавӑнпа та вот 2011 ҫулта питӗ пысӑк кӑтарту пулчӗ. Вӑл 20 миллион тонна ытла экспорта тыра ӑсатнӑ. Ҫавӑнпа та халь эпир мировой рынокра пурӑнатпӑр. Мировой рынокра мӗнле хакӗ тӑрать, ҫавӑн пек пирӗн патра та ҫавӑн пек. Паянхи куна и малашне те тырӑ ҫине хакӗ япӑх мар тесе калас килет. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр республикӑра 500 пин тонна пуҫтаратпӑр е 600 пин тонна. Вӑл пӗтӗм мӗн ҫине Раҫҫей Федераци хакӗсем ҫине пӗре те влиять тумасть. А вот калӑр-ха Даша, кӑҫал тырӑ хакӗ мӗнле вӑтамран тата ҫӗрулми хакӗ вӑтамран мӗнле? Тырӑ хакӗ пӗлтӗрхинчен пӑртак ӳснӗ. Вӑл паянхи куна тулӑ виҫҫӗмӗш класа илсен, ну, ял хуҫалӑх руководителӗсем лайӑхрах калаҫ пуль-ха ӗнтӗ, 7000 тонн, 7000 тенкӗ ытла пӗр тонна. Ну, ҫӗрулмине илсен вӑл ҫумӑр ҫусан ҫӗрулми хакӗ ӳсет, лайӑх ҫанталӑк пулсан пӑртак анать, но хӗлле яланах вӑл ҫуркунне ҫӗрулми хакӗ ӳсет. Но паянхи куна вӑтамран 7 тенкӗ. Ҫӗрулмине юрайне хӑвармастпӑр. Вӗҫӗмсӗрех кашни кун ҫӑмӑр ҫӑвать. Питӗ каллех йывӑр пулать пӗлтӗрхи пек. Мӗн тумалла? Чӑнах та ҫак ҫӑмӑрсам питӗ кансӗрлеҫҫӗ пире. Вот ҫак уйӑхра иккӗ ҫурӑ норма, уйӑхри норма ҫумӑр ӳкнӗ. Конечно, ҫак ҫанталӑкпа питӗ йывӑр пуҫтарма, но анчах та паянхи куна 50% ҫӗрулмине пуҫтарнӑ. Тупӑш лайӑхах теме ҫук теспӗн те, мӗншӗн тесен пӗр гектартан 150 центнер кӑна тухать. А кайран ӳсмест-ши вӑл? Халь вӗт массӑллӑ кӑларма та тытӑнман тешкӗш. Халь ӑна кӗтмелли ҫук. Паянхи куна пирӗн тӗллев хӑвӑртрах ҫак пулнӑ ҫӗрулмине пуҫтарса складсене хурса ямалла. Кайран пӗчӗккӗн сортировать туса сутмалла пулать. Но ҫак кашни сехете илсе пӗтӗм халӑхпа пӗтӗм техникине уя кӑларса пирӗн кӗске вӑхӑтра ҫӗрулмине кӑлармалла. Мӗншӗн тесен никам та пӗлмест, ҫитес эрнере мӗнле ҫанталӑк пулать, тепӗр ик эрнерен мӗнле ҫанталӑк пулать, ун ҫине шанса тӑмалла мар пирӗн. Хӗл ларасса кӗтмелле мар. Хӗл ларасса кӗтмелле мар. Эсир каҫартӑр-хашӑн, Гена. Хаксем пирки калаҫрӑмӑр та акӑ. Тӳрӗпе илсессӗн эсир асӑннӑ хаксем тырӑ хакӗ те, ҫӗрулми хакӗ те ҫынсем каланӑ тӑрӑх 2009-мӗш ҫултанпа пачах та улшӑнмасть. Эсир каллех ҫав хаксенех асӑнтӑр. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх специалисчӗсем ҫавӑн пекех тесе ҫирӗплетеҫҫӗ пуль. Электроэнерги те ҫак виҫӗ ҫулта, юлашки виҫӗ ҫулта дизель топливи те иккӗ ҫурӑ хут хакланнӑ тесе калаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле шайлашса пыраҫҫӗ? Паллах, эп пӗлеп, эсир субсиди тата ытти тӗлӗшпе пулӑшатӑр предприятисене, анчах та яланах патшалӑх куҫӗнчен пӑхса ларма май ҫук вӗт-ха. Хӑйсем тӗллӗн мӗнлерех ҫӗнтерме пултараҫҫӗ, тен, чӑннипех те хаксене ытларах, урӑхларах шайра тытса пымалла? Вот эсир сӑнӑр-ха вот, вот туна кӗтӗмӗр эпир, вӗсемпе тан пурӑнасшӑн. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр чухне калатпӑр, вот ял хуҫалӑх ӗҫлекенсен хӑйсен шучӗпе мӗнле те пулсан ҫаврӑнса тухма тӑрӑшмалла тесе. А вот енчен те пӗр ҫынран халь кӗрсе лартӑмӑр, эпир вӗсенчен килетпӗр. Вот енчен те вӗсен хакӗ мӗнле тӑрать, пирӗн те ҫавӑн пек кӑна тӑрать. А ҫав вӑхӑтрах вӗсен дотаци вунӑ хут нумайрах, чем пирӗннинчен. Вот пӑхӑр-ха, патшалӑх вӗсен нумайрах пулӑшать ял хуҫалӑхне, чем пирӗннинчен. И тепӗр япала. Вот эпир тепӗр чухне ялан савӑнатпӑр. Тем более хула халӑхӗ те. Вот кӑҫал ҫӑкӑр йӳне, улма кишӗр чӗкӗнтӗр йӳне. А мӗншӗн кӑна именно ҫак ял хуҫалӑх предприятисен шучӗпе тумалла, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен шучӗпе тумалла. Пожалуйста, пожалуйста, пирӗн вот патшалӑх бюджетӗнче укҫи-тенки пур. Паян укҫа-тенкӗ япӑх мар, нумай уйӑраҫҫӗ, но ҫав вӑхӑтрах вӑл укҫана ӑҫта хураҫ? Вот ку уже ыйту сиксе тухать. Эп ҫавӑн пек каласшӑн. Ҫак туса илнӗ укҫана чӑн малтан пирӗн ҫак специалистсен ӑнланса, калӑпӑр, ял хуҫалӑх ӗҫченӗн ӗнси ҫинче мар, чтоб бюджет укҫипе пуҫтарса ҫак сӗт, какай тата ытти ял хуҫалӑх продукчӗсене йӳнетессине ҫавӑн шучӗпе йӳнетмелле. Апла бюджетсӑр ниепле те май ҫук. Ниепле те май ҫук. Эсир хӑвӑрах вот аса илтӗр вӑл ыйтӑва. Это тӑххӑрмӗш ҫулта, тӑххӑрмӗш ҫулта мар, 15 ҫул каяллах улма 5 тенкӗ. Тырӑ 5 тенкӗ. Паянхи кун пур-ха, ну, ултӑ ҫичӗ тенкӗ те. Унтанпа хаксем мӗн чухлӗ ташларӗҫ. А унтанпа ыттисем виҫ-тӑватӑ хут ӳссе карӗҫ. Вот эсир халь шутлӑр, вот мӗнле пурӑнать ҫак пирӗн Раҫҫей хресченӗ тесе. Эсир ан шултӑр, эпир вӗсенчен япӑх ӗҫлетпӗр те, эпир вӗсенчен лайӑхрах та ӗҫлетпӗр. Если пирӗн ҫак условисенче вӗсем ӗҫлесе пачах та ӗҫлеймеҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн патшалӑхӑн шутламалла. Ҫак ял хуҫалӑх продукчӗсен хакне йӳнетессине пӗтӗмпех хӑйӗн ҫине илмелле. Пире гаранти туса памалла. Вара эпир тата та лайӑхрах ӗҫлесе пыратпӑр. И ял хуҫалӑх продукцине туса илнӗ ҫӗрте питӗ нумайрах унта малтан вӑй хумалла. Укҫи-тенкине хумалла, тата вӑйне хумалла, а вӗсене хумасан продукци пулмасть. Пире патшалӑх хальлӗхе пулӑшни акӑ, субсидисем пани, ытти-ытти, вӗсем сире халь тивӗҫтереҫҫӗ-и паянхи куна? Вӗсем пачах та ҫуккине кӑна пӗлтерет. Акӑ нумай ҫыртӑмӑр хаҫатра та, телевиденипе те, радиопа та калаҫрӑмӑр ун пирки. Сӑмах-юмахӗ нумай пулчӗ. Пире республикӑна тивӗҫмелли пысӑк укҫана Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пире касса катса панӑ тесе калаҫҫӗ. Илмеллине. Касса катса панине эпир ӑна пӗлместпӗр. Но ҫакӑнтах ҫак тӗслӗх илсе кӑтартма пулать. Калӑпӑр, вот пире укҫа-тенкӗ параҫҫӗ. Ну, субсидисем мӗнсем параҫҫӗ. Калӑпӑр, ну, элитлӑ вӑрлӑхсем илетпӗр эпир, ҫак племенной выльӑх-чӗрлӗх илетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах ҫак кредит илнин проценчӗсене. Вот реально ҫавӑн пек шутласа пӑхатпӑр та, кредит илни проценчӗ разве пулӑшу пулать ӗнтӗ вӑл пире? Мӗнле пулӑшу пултӑр-ха вӑл укҫине каялла тавӑрса памалла пирӗн? И ҫавӑн пекех элитлӑ вӑрлӑхпа тата ытти. Эсир пӑхатпӑр та эпир хамӑр хушнӑ укҫасемпе пирӗн ҫак хӑйхаклӑхсем питӗ пысӑк ӳссе кайӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах вот сӗрмелли ҫунтармалли материалсем резко вот ҫак ӳссе карӗҫ. Электроэнерги тата ыттисем. Енчен те пӗр пулӑшаймастпӑр пулсассӑн, пирӗн кунта калӑпӑр чӑваш правительстви хӑй кӑна кӑна ниепле те туса пыраймасть. туртса кӑлараймасси да. паллӑ. Ҫук, кунтан те Раҫҫей пирӗн шутламалла. Раҫҫей шайӗнче Раҫҫей шайӗнче тытмалла. Но ҫав вӑхӑтра вот хоть Сергей Владимирович, хоть пирӗн калӑпӑр пуҫлӑхӑн Михаил Васильевич Игнатьевӑн ҫак ыйтусене пирӗн эпир тӑратнӑ ыйтусене ҫак Раҫҫей правительствине ҫитермелле. Пирӗн шухӑша. Михаил Владимирович, кунта эпир халь каласшӑн, эпир халь пысӑк хуҫалӑхсем ертӳҫисем пулнӑ май, эсир халь, ман пӗлес килет, хресчен фермер хуҫалӑхӗсем ҫакӑн пек лару-тӑрура мӗнле пурӑнаҫҫӗ, Геннадий Николаевич? Вот, мӗнле сирӗн, сирӗн лару-тӑру? Эпир хальлӗхе хресчен фермер хуҫалӑхӗн мӗнӗсене питӗ лайӑх туйсах ҫитеймен-ха, ҫитетпӗр темелле, тин ҫеҫ тытӑннӑ. Эсир мӗнлерех аталанса пыратӑр? Вот. Ман мӗнле калас килет кунта ман пӗртик хирӗҫ те мар-ха ӗнтӗ. Пӗлмест, мана пӗр виҫ-тӑват ҫул хушши сельское хозяйствӑра ӗҫлеме пуласси туйӑнать. Мӗн тӑвас? Ну, вообще, пӗлмест, мӗнле калас, урожайсем те вроде лайӑх пулса пыраҫҫӗ пока, ценасем пока мана устраивают. Ну, картошка кӑҫал чӑннипе каласан, ҫичӗ тенкӗ те пӗр. Халь пока ҫичӗ тенкӗ. Ну, уже... Нет, ну, хакланасси паллӑ пулать, потому что ытти регионсенче хаклӑрах. Тата, тата ҫӗрулми кӑштах сахалрах та пулать, ҫавна май хакланма та пултӑр. Да, унта халь калаҫ, уже халь южный регионсем обычно да ыйтмаҫҫӗ пирне, халь южный регионсем пуҫлара Астрахань, Краснодар, Ростовсене. Ку пирӗншӗн тоже питӗ пысӑк плюс. Шӑрӑх пулнипе вӗсем каллех... Даже Воронеж, вот калаҫ картофельный край здесь тоже, Воронежсем хӑйсем кунта пуҫларӗҫ. А тепӗр енче каллех ытти регион пирӗн шыв илнипе аптрарӗ вӗсен те каллех ну, унта пиртен аякка эпир унта пӗлместпӗр. Ну, уда пур боль. Ну, тыр хакӗ, мӗнле калас, тыр хакӗ вроде... Ну, Сире тивӗҫтерет? Мана пока устраивает тебе. Но. Но кӗрӗшсем яланах калаҫҫӗ. Енчен те тырӑ хакӗ 78 пулсан, ҫӗрулми 78 пулсан, яланах Пире, да. Эпир малла аталанма пултаратпӑр теҫ вӗсем. Пулать, да. А калӑр-ха тархасшӑн, вот сирӗн туса илнӗ ҫимӗҫрен тейӗпӗр, ӑна вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн, сутнӑ хыҫҫӑн ҫав укҫи-тенки миҫе хут ытларах илетӗр эсир ҫавӑн ҫуркунне хывса хӑварнинчен? Хӑй хаклӑхран темелле. Хӑй хаклӑхӗнчен, ара. Ӑна каламасть пулмалла. Нет, рентабельность. Чылайӑшӗ калаймасть ӑна. Нет, рентабельность серьезно шутласа пымасть, пуҫа ватас килмест. Но пока мана хама ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан фермер шутне кӗртме пултаратӑр, ҫапла? Вот ман ҫамрӑксене те калас килет. Вот ялта, если лайӑх ӗҫлесе пырсан, ха, ну, вот тем более специалистсем тухаҫ институтсенчен, да, ялта пурӑнма вообще питӗ лайӑх. Серьезно. Ялта пурӑнма... Пурӑнма мар, ӗҫлесе. Лайӑх ӗҫлесе пырсан сирӗн манда паллах ӗҫлеме лайӑх. Енчен те хуҫа хӑйӗн кӗсси ҫинчен шутламасан, халӑх пирки шутать пулсан, унта предприяти те лайӑх ӗҫлесе кать, да, и лайӑх та илеҫҫӗ. Ҫыннисем те килеҫҫӗ, как бы эп не жалуюсь, пӗр ҫитсакӑш ялтан пуҫтарнаҫ. Ну, как бы, всем пек нормально деп. Ҫулла ӗҫлеҫҫӗ сирӗн патра, Ну, ман животноводство ҫук, хӗлле ӗҫлеместпӗр эпир. Хӗлле ҫынсем ҫав ҫулла ӗҫлесе Ну вот, илнипе конечно, пурӑнаҫҫӗ. нимпе тума ҫук. Но пӗр пӑшӑрхантарать ҫак ҫамрӑксем тухса кайни ялтан. Ял пӗтсе пырать. Уна пӗлмест, мӗнле чарма пулать, чарма ҫук-и. Ну, ҫамрӑксем каяҫҫӗ ялтан. Ҫамрӑксен тӗрӗссипе каласан, акӑ икӗ шухӑша асӑрхаттарса хӑварас килет. Акӑ министр асӑнса хӑварчӗ ун пирки. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ федераци пухӑвне янӑ ҫырура кӑҫалхинче тепӗр 4-5 ҫултан эпир ют ҫӗршыва продукци экспортлакан ҫӗршыв пулса тӑмалла. Раҫҫей. Раҫҫей. Хамӑра та, хамӑра та апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле продукципе, ют ҫӗршыва та экспортламалла. Ҫак шая эпир 4-5 ҫулта мӗнле ҫитме пултаратпӑр? Ман шутпа вӑл май ҫук задача тейӗпӗр. Сергей Владимирович. Кунта каласа хӑварас килет, эпир хамӑр вот пӗчӗк республикӑра хамӑр продукципе хамӑра тивӗҫтеретпӗр. Вот сӗтпеле, аш-какайпе, ҫӗрулмипе, тырӑпала, урӑх, скажем, ну, пахча ҫимӗҫпе пӑртак сахалтарах тӑватпӑр ӑна, скажем, тата илетпӗр ытти регионсенчен е ҫӗршывсенчен. Но так основной, эп шутлап, что пирӗн хамӑр халӑх валли продукци ҫитет. Хамӑрах туса илме пултаратпӑр. Хамӑрах туса илме Темиҫе тӗслӗхпе паллӑ. Но кунта пирӗн чарӑнмалла мар ҫак туса илнипе. Мӗншӗн пирӗн ытти, то есть кӳршӗсем тоже ӗҫлесе пыраҫ, вӗсем пирӗн пата кӗреҫ, эпир вӗсем патне хӑйсем продукципе кӗретпӗр. Но кунта каларӗҫ ӗнтӗ ҫак субсидисем пирки ман каласа хӑварас килет. Чӑнах та субсиди вӑл сахал та теме пулать, но анчах та вот юлашки ҫулсенче все равно вот эп каласшӑн хоть республиканский бюджетӗнчен, хоть федеральный бюджетран кашни ҫулах ӳснӗ. Вот кӑҫал пурӗ 2 миллиард та 100 миллион тенкӗ яхӑн укҫи-тенкӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсене ҫитеретпӗр. Ну кунта пӗр пӗчӗк, пӗчӗк мар ӗнтӗ, пӗр пысӑк ыйту пур ӗнтӗ вӑл. Ку вӑл вот ҫак наци проектпа наци проект патшалӑх программи кӗртнӗ хыҫҫӑн халӑх патшалӑха ӗненчӗ, ҫӗнӗ техника илме тытӑнчӗ, ҫӗнӗ технологисене кӗртме тытӑнчӗ. Мӗншӗн вӗсене кӗртмесен ял хуҫалӑх мӗнле калас, тупӑшлӑ ӗҫлеме пултараймасть. И ҫавна кӗртнӗ хыҫҫӑн кредит кӗртме тесе кредит илнӗ. Но паянхи куна пирӗн ҫав субсидирование процент ставки по кредитам тепӗр ӗнтӗ, ҫавсене саплаштарма пирӗн укҫа-тенкӗ ҫитмест. Вот ку вӑл питӗ пысӑк пӑшӑрхануллӑ ыйту. Вот пӗтӗмпех пирӗн республикипе 450 миллион тенкӗ ҫулталӑкра кӑҫал кӑна ҫитмест. Но кӑна ку самай пысӑк, пысӑк сумма вӑл чӑнах та. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр енчен ял хуҫалӑх Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствипе тачӑ ӗҫлесе пыратпӑр, но анчах та вӗсен те майӗсем сахалтарах. Но виҫӗм кун пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Краснодарский крайра ирттерчӗ совещание, и ҫав пухура ҫак ыйтуна хӑпартрӗҫ, и вӑл тӗллев лартрӗ Раҫҫей Федерацийӗн Министерство финансов тата ял хуҫалӑх министерствине, чтобы ҫак ыйтуна татса парас тесе майсем тупчӑр тесе. Николай Васильевич унта тур пулӑшсан тесе каларӗ пулмалла Федоров. Вара Путин каларӗ. Пуҫтаратпӑр тесе. Вӑл шанма пулать терӗ. Хамӑрӑн пулать терӗ. Ӗҫлемелле терӗ. Сергей Владимирович тепӗр кӗскен кӑна хуравлар, ҫавӑн пек кӑна ыйту. Эпӗ ӑна илтнӗччӗ ҫав вӑл. Эсир каларӑр ҫав АПК наци проекчӗсем пирки. Ҫав АПК наци проекчӗсем малашне пулмасса пултарас тенине илтнӗ. Тӗрӗсех-и вӑл? Мӗнле пулмасан пултарать? Нумай вӑхӑтлӑх проект. Наци проект вӑл пулнӑ. Ун хыҫҫӑн пирӗн программа пулнӑ 2008-мӗш, 2012-мӗш ҫул таран. Халӗ вара патшалӑх программи 2013-мӗш, 2020-мӗш ҫул таран. И вӑл программӑра пӗтӗм направленисем ҫырса панӑ. Вӑл направленисене пӑхса, вот, ну, кӑҫал ӗнтӗ ҫак субсидисем правилӑсем улшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Вот Михаил Ильич каларӗ ӗнтӗ, субсиди процент ставок вӑл нумайӑшӗ банка кӑна каять, но халӗ вот нумай. ҫул, вот скажем, пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем те ӑна яланах каланӑ, тавар туса илес, скажем, тавар туса илтӗн пулсан, ҫав ҫине субсиди пармалла. Вот халь кӑҫал пирӗн пӗр гектар ҫине ҫӗр лаптӑкӗ ҫине пара паракан лаптӑк ҫине и тата пӗр литр суса илекен сӗт ҫине. Ку эп шутлап ҫӗнӗлӗх. Малашне вӑл направленисене тата нумайрах укҫа-тенкӗ парассине шантараҫҫӗ. Эп шутлап, вӑл еннелле малалла та ӗҫлемелле пирӗн. Кӑҫалхи ҫул ҫак сӗт еннипе илсессӗн питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх тесе калас килет. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗрхи шайпа танлаштарсассӑн сӗт хакӗ тепӗр хут ӳссе карӗ. Вӑл каллех ҫыхӑннӑ ҫут ҫанталӑк йӗркипе. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫалхи ҫул, пӗлтӗрхи ҫул ҫак Новой Зеландийӗнче питӗ засуха тоже килсе ҫапнӑ тӑрӑх. Унтан Белорусси ҫак Раҫҫея хӑйӗн продукцине илсе кӗреймен тӑрӑх пирӗн Раҫҫей Федерацинче ҫак сӗт те пӗр ҫителӗксӗр пулса тӑнӑ май питӗ ҫак лару-тӑрура пирӗн хуҫалӑхсем паян ал ҫавӑрса ямалли ҫакӑн пек лару-тӑру пулса илчӗ. Паянхи кун ял вот максимально каласассӑн кунта ӗнтӗ эп халь ял хуҫалӑх именно енне илсессӗн сӗт хакӗ паян 18 тенкӗне уже 19 тенкӗне ҫитет. Вӑл ӗнтӗ базисный те пӗр 3,4 жирность. Если ӗнтӗ пересчетпа илсессӗн, высший сортпа илсессӗн, вӑл 20 тенкӗрен те каҫса каять. Апла пулсан эсир 20, эсир йышӑнатӑр сӗте 20 тенкӗ патнелле? Эпир паян 20 тенкӗрен иртсе кайса та йышӑнатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ку шута кӗртетпӗр эпир хамӑр транспортпа кайса илсе килетпӗр. Унтан ҫак сӗте эпир 3,4 жирность тетпӗр тата малалла хушша тӳлетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр 10% высший сорт тетпӗр, ӑна каллех эпир хушша тӳлетпӗр. Пирӗн Апла сире хуҫалӑхсем ҫав хакпа сутаҫҫӗ, ҫапла-и? Хуҫалӑхсем ҫав хакпа сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вот Сергей Владимирович каларӗ, кӑҫал именно ҫак сӗт ҫине тата дотаци параҫҫӗ. Вӑл мӗн вӑл паянхи лару-тӑру? Паянхи лару-тӑру именно пиртен те нумай килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак тӑкаксене эпир чакарса и ҫак производствӑна ӳстерсе конкурентноспособный пулса тӑрса эпир рынокра ҫак хамӑр ял хуҫалӑх панӑ продукцине тирпейлесе сутса пысӑк тенкӗ укҫа илсен ҫав укҫана эпир хамӑр татса пама пултаратпӑр хуҫалӑхсен умӗнче пӗр тенкӗ нумайтарах, ик тенкӗ нумайтарах. Или ҫак модернизаци тумасассӑн вӑл пирӗн сахалтарах кайса ларать. Вот паян Сергей Владимирович тоже пирӗн предприятинче пулса курчӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ӗнтӗ 13-мӗш, 14-мӗш ҫулта ҫак флуидные дно те пӗр циклонсем улӑштарса фасовка автомат лартса ҫак сухой цеха ӗнтӗ ҫак модернизаци турӑмӑр та эпир тепӗр 30% производство сухого молока тепӗр ӳстерме пултаратпӑр. Ҫавна ӳстерсессӗн пирӗн, конечно, ҫак затратпах тепӗр 30% продукци хутшӑнать. Эсир апла пулсассӑн Анӑҫри хуҫалӑхсемпе ним те мар конкурентлӑ пулма пултаратӑр. Пулма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эп хам тепӗр ӗнтӗ Кольцовка агрофирма хуҫалӑх руководителӗ пулнӑ май калас килет. Кӑҫал ӗнтӗ пӗрремӗш ҫул ҫак хуҫалӑхпа, но пуҫланӑ май эп кулянмастӑп, мӗншӗн тесессӗн ӗҫлеме пулать. Самый ӗнтӗ вӑл тачӑ ҫыхӑну вот ҫакӑн пек ҫамрӑксемпе. Мӗншӗн тесессӗн кӑҫал ҫак тыр-пула пухса илнӗ май тӑхӑр ҫамрӑк ӗҫлерӗҫ ток ҫинче те пӗр. Питӗ йӑл кулса, савӑнса, эп хам ҫамрӑк пулнӑ май та вӗсемпе хутшӑнса ҫавӑн пек питӗ уборка те пӗр хитре иртсе карӗ. Ҫак тыр-пул пурте складра, типӗ, лайӑх и мӗнле калас, ял хуҫалӑхӑн пуласлӑхӗ пулать, если халь пӗлӳ илсе ҫамрӑксем яла киле пуҫласассӑн. Ҫамрӑксем патне часах ҫитӗпӗр-ха, атьӑр-ха унччен тепӗр ҫак тӗнче ҫавӑрса килнӗ ыйтӑва кам хуравлать-тӗр. Вот ҫак ВТОна кӗни тавраллах тейӗпӗр. Сысна ашӗ халь пирӗн акӑ ют ҫӗршывран пачах та пошлинӑсӑр халь ӗнтӗ илсе килнипе вӗсем пирӗн пӗтӗм ҫӗршывӗпе тултаса лартрӗҫ ӗнтӗ сысна ашӗпе пире. Хамӑрӑн вара производство чакса пымасть пулин те пурпӗрех эпир вӗсемпе вӑл тӗлӗшпе конкурентлӑ пулма пултараймастпӑр. Пирӗн мӗншӗн тесен выльӑх апачӗн хакӗ ҫав тери ӳссе карӗ. Унсӑр пуҫне хамӑрӑн аш пирӗн хӑй хаклӑхӗ пурпӗрех пысӑкрах пулмалла. Ну, сирӗнпе мӗнле калас? Е эпӗ йӑнӑшатӑп, каҫарӑр. Мӗншӗн тесен. Конечно, вот тӗрлӗрен самантсам пулаҫ. Сысна хакӗ ӳкни 2007 ҫулта та пулнӑ, за иртрӗ вӑл пӗре 30 тенкӗ таранах ӳкнӗ пулнӑ. Ун чухне эпир ВТОра та мар, леш таможенный союзра та мар. Ну, кӑҫал тоже ҫавӑн пек пӗр самант пулчӗ ӗнтӗ, питӗ йывӑр самант ял хуҫалӑх предприятисем валли. Сысна хакӗ 50 тенкӗ таранах ӳксе, ну, паянхи куна хӑпарса пырать, 70 тенкӗ ытла. Чӗр виҫипе. Но сыснапа илсен, эп шутлап, кунта пирӗн тата урӑх проблема пур. Ку вӑл пӗчӗк ял хуҫалӑх предприятисем, кам 200 пуҫ таран, 300 пуҫ таран сысна тытса тӑрать пулсан, унта питӗ пысӑк затратлӑ вӑл. Пирӗн куҫмалла ҫӗн технологи ҫине. Вот каласан, пирӗн кунта Чебоксарский районта Сувар-2, Цивильский районта Цивильский бекон, халь Чебоксарский районта тепӗр свинокомплекс кӑҫал ятӑмӑр ӗнтӗ, вӑл ЗАО «Прогресс». Именно ҫавӑн пек хуҫалӑхра малашлӑхӗ сысна ӗрчетесси пирки. Мӗншӗн тесен унта технологине пӑхса тӑраҫ. Халӑх сахалтарах ӗҫлет, пӗтӗм техники компьютер тытса пырать, апатне те парать, микроклиматне тытса та пырать. Ҫавӑнпа та унта привессам та пысӑккӑ, и ҫавӑнпа та вӗсен продукци конкурентоспособный тепӗр ытти ҫӗршывсемпе те. Ну, унсӑр пуҫсӑр тата питӗ пысӑк проблема пирӗн вӑл сыснасемпе вӑл африкаллӑ чума ӗнтӗ тепӗр чир. Африка чуми чир ҫавӑн пек мӗнле калас, пирӗн патра ҫук ӗнтӗ пирӗн республикӑра, но анчах та кӑнтӑр регионсенче нумайӑш регионсенче уже ҫав чир сарӑлса пырать. Вот Краснодарта Но пирӗн каласан ҫитмен вӗт-ха, пирӗн ҫук вӑл. Пирӗн ҫук вӑл. Ан ҫиттӗр вӑл, чикӗре Ан ҫиттӗр вӑл. Но вӑл чир ҫитсен тавралла пӗтӗм сыснасене Пусма тивет. Ун ҫинчен калаҫмастпӑр, Сергей Иванович. Но ҫавӑнпа та пирӗн Ун ҫинчен калаҫмастпӑр. Пирӗн асӑрханса мӗн тумалла, пирӗн Асӑрханмалли паллӑ. Ҫак предприятисем кам сыснапа ӗҫлет пулсан, веҫ закрытый тип содержания тепӗр ӗнтӗ. Ҫавна пӑхса и технологисене улӑштарса пысӑк пахалӑхлӑ сысна аш тумасан ӗҫлеме кирлӗ мар. Сергей Владимирович, эсир каланӑ тӑрӑх, сысна ашӗ хӑйӗн хакӗ ӳссе пырать. Апла пулсан эпир тӳрех халӗ ҫирӗппӗнех калама пултаратпӑр. Сыснапа сысна ӗрчессине пӑрахӑҫламалла мар тесе ҫапла ведь? Ҫук, пӑрахмалла. Вара тепӗр ыйту тӳрех парасшӑн Михаил Владимировича. Вот калапӑр, ют ҫӗршывран пирӗн пата килеҫҫӗ тӗрлӗ тавар. А эпир хамӑр вӗсем патне мӗнпе тухма пултаратпӑр? Мӗнпе конкуренцине кӗме пултаратпӑр вӗсене? Хамӑр ют ҫӗршывра сутса, унта их хаклӑрах та сутма пулать тен. Тӑхтатӑр Хашин, Михаил Владимирович, пӗр ҫеккунт. Вот эп пурпӗрех илтмерӗм-ха пӗринчен те сиртен ҫакӑн пек тивӗҫлӗ хурав. Эпир ВТОна кӗни вӑл ырӑ япала-и е ҫук? Михаил Владимирович паҫӑр каларӗ-ха, эпир тет конкурентлӑ пулма пултараймастпӑр тесе. Конкурентлӑ пулма пултараймастпӑр тесе каламарӑм эп. Конкурентлӑ пулас пулсан пирӗн нумайрах укҫа хумалла тесе. Мӗншӗн эсӗ пӗр тан шайра ӗҫлемелле. Ун пек вӑл вӑл да, услови пӗр пек пулмалла. Вӗсем пирӗн пата килсен ӗҫлемест вӑл условипе. Михаил Владимирович тӗрӗс калатӑр. Роберт Игнатьевич ҫавӑн пекех каларӗ ман интервьюра Санар хуҫалӑх ертӳҫи. Енчен эпир вӗсемпе питӗ ҫавӑн пек тачӑ конкуренци тӑвас пулсан пире патшалӑх енчен укҫа енӗпе ытларах пулӑшмалли пирки. А капла эпир халӗхе тухаймастпӑр, ӑнсан ҫитейместпӗр. Тӗрӗсех вӗт-ха. Ҫитетпӗр эпир вӗсене. Вӗсене мӗншӗн тесен пирӗн продукцисем те тасарах та. Мӗншӗн калам эп? Мӗншӗн тесен илме пултаратпӑр, паллах. Экологипе те ыттипе те. Эп ӑна ҫакна кӑна аса илтересшӗн. Мӗншӗн тесен эсир хӑвӑр та куратӑр пуль ӗнтӗ. Вот тона кӗни вӑл вӑл Раҫҫейшӗн питӗ усӑллӑ. Эп ӑна мӗншӗн калам? Пӗр вӑхӑтра вот пирӗн ҫак тимӗр тӑмӑр вот сталь, сталеварсем тата ыттисем Америкӑна пӗтӗмпе тултарчӗҫ металлпа. И Америкӑн пӗр пин ҫурӑ предприяти банкрота тухрӗҫ тесе. И пирӗн мӗнсене хаваса кӑларса тесе. Эпӗ ҫавӑнпа яланах анализ тӑвап та, вӑл усӑллах. Вот халь пӑхатпӑр та, вот кунта аса илчӗ Белорусси пирки. Белорусси вот тора мар та, значит, сӗтне пире параймасть. Унта услови лартса хунӑ. Раз вӑл вот тона кӗмен, ун сӗтне илмелле мар. Вӑл ҫавӑнпа та сӗт уже ӳсе пуҫларӗ пирӗн. Так ытти мӗнсем те, ытти продукцисем те. Но ҫавна кӑна вот тепӗр чухне ӗнтӗ кӑштах кӑна ӗнтӗ критикӑллӑ пӑхап эпӗ. Патшалӑх енче пирӗн обязательно ҫакна контроллесе пӑхса тӑмалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн кӑшта вот предприяти пӗтсе пырать, ӑна кӗтсе тӑмалла мар, вӑл пӗтсе ларасса. Ӑна обязательно патшалӑх енчен пулӑшу туса. Вӑл тата ҫӗкленсе каять. И тепӗр япала. Вот халь сыснасем пирки пӗр калаҫса илтӗмӗр. Ну, пысӑк предприятисене ӗҫлеттерсе, чӑнах та унта лайӑх тепре пӗр тата ытти. Енчен те унта пӗр вирус кӗрсе кайсан, вӑл предприяти пӗтет. Енчен те пӗр халӑха пӗтӗмпе пӗчӗкрех предприятисене, вот ялан калаттӑмӑрччӗ, малый бизнес вӑл, самый патшалӑха тытса тӑраканни тесе. Енчен те пӗр вӗсене пӗтертӗмӗр-тӗк, калӑпӑр, вӑл пӗтсен те пӗчӗкки кӑна пӗтет, а пысӑкки пӗтсен пӗтях та. Мӗнле лайӑх шухӑш. Укҫана та ҫавӑн пекех тӗрлӗ кӗсьере упрама пултараҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та кунта вӑт тона кӗни вӑл пирӗншӗн вӑл япӑх мар. Эпир конкурентлӑ ӗҫлеме пултаратпӑр, анчах та услови пӗр пек пулмалла. Калӑпӑр, аха, Ваҫҫана сана миллион парапӑр тесе ӗҫле, а эс миллионсӑр Ваҫҫа ӗҫлекенне пӗлтерет вӑл. Вот ҫавӑнпа та ун пек пулмалла мар. Пирӗн патшалӑхӑн ҫакна, пирӗн пата ҫак ӗҫленӗ вӑхӑтра ҫак обязательно ҫак ыйтӑва пӑхса тухмалла. Эпӗ чылай ҫӗрте калап эпӗ. Тата хушса калас килет. Ҫак ӗнтӗ аш-какай пирки, сӗт-ҫу пирки пирӗн республикӑра тивӗҫлӗ заводсем, ҫак тирпейлекен заводсем пулсассӑн, вот паянхи кун илсессӗн Ядрин молоко 200-300 тоннӑллӑ ҫӗнӗ завод. Эпир реконструкци, модернизаци турӑмӑр. Вот пирӗн Вурнарский мясокомбинат. Эпир ҫак хамӑр республикӑра туса илекен аш-какая, сӗт-ҫӑва ҫак предприятисем урлӑ тирпейлесессӗн паян колбасси, ҫак сӗт-ҫу хакӗ прилавкӑсенче пирӗн вӗсем ценисем пӗр пекех. Но тата тепӗр енчен илсе каласассӑн, ҫак Европа енчен вӗсен ҫӗрӗсем ҫук, вӗсен чӑнах та килӗшме пултаратӑр. Вот пӗтӗм веҫ нержавейка эп иртнӗ передачӑра та каларӑм. Вӗсем рационсемпе ӗҫлӗҫ. Пирӗн кунта ҫӗр нумай. Эпир курӑк ҫинче, хӗвел айӗнче, ҫумӑр ҫинче туса илӗпӗр ҫак хамӑрӑн продукцине. Ҫакна тирпейлесе эпир хамӑр магазинсенче сутатпӑр. Эп тепӗр хут калап, вот телекуравҫӑсене именно хамӑр продукцине илсе ҫининчен ырри лайӑххи ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн мясокомбиначӗсем те пур, сӗт-ҫу завочӗсем те пур. Ҫакӑнта тирпейлесе магазина илсе ҫитерсессӗн хакӗ Мускаври те, Чӑвашри те, Европӑри те примерно пӗр пекех тӑраҫ вӗсем. Пирӗн ҫак республикӑра хамӑрӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле товаропроизводительсемпе и переработчиксемпе. А вот шутласа пӑхӑр-ха, эпир тахҫанах наци идейи шыраппӑр-ха. Вот ҫиелтех выртать-ҫке-ха ҫак идея. Таса ҫимӗҫпе хамӑра та тивӗҫтеретпӗр, ыттисене те ҫапла-и? Ӗлӗк предприятисенче пулнӑ каждый предприятинче аксакалсем те пӗр совет директоров. Унта хуҫалӑх енчен пуҫтарӑннӑ руководительсем и ҫак ӗнтӗ предприяти те пӗр ҫавӑнтан руководитель. Вӗсем ларса шутланӑ та, сӳтсе явнӑ та, решение принимать тунӑ та ҫавӑн пек ӗҫленӗ. Вот паянхи кун та ҫав ҫыхӑну ҫакӑн пек ӗҫлесессӗн пӗр-пӗрне ӑнланса пире нимле ВТО та хӑрушӑ мар тесе шутлап. Пирӗн вот ял хуҫалӑх министерстви тавралла ҫавӑн пек шурсухалсен канашӗ пур-и вӑл, ҫук-и? Пур? Кунта ҫавна Кӑштах кӑна хушса каласшӑн вот Федор Николаевич, чӑнахах та хамӑр ну, Чӑваш Республикине туса илнӗ продукци питӗ пахалӑхлӑ. Вӗсене вӗсен ҫумне ҫыпҫӑнса каламасть. Вот хоть Вурнарский сомне илепӗр, хоть Вурнарский мясокомбинатне, ытти этот хамӑр мясокомбинатсене, ыттисене чӑн пахалӑхлӑ продукцисем хамӑрӑн. Халь халӑх та ведь малтан лешӗ пир хитре чӗркенӗ, хитре хитре ҫавна астивсе пӑхассишӗн нумай хӗтӗрленеттӗмӗрччӗ. Халь вара чӑннипех те вот таса. Вот тона эсӗр кӗресси пирки калар та ялан ҫак ыйтӑва ҫӗклетӗр. Вот эсӗр мӗнле продукци сутма хатӗр ытти ҫӗршыва тесе. Ытти ҫӗршыва, паллах, кашни хуҫалӑх хӑй тӗллӗн сутаймасть. Паллах, ӑна вот пирӗн вот агрохолдингсем тата ыттисем эпир калӑпӑр сӗре пысӑк хуҫалӑхсем мар та, пирӗн обязательно пӗрле пӗрлешсе ҫав продукцие тухаканни кирлӗ. Унта кашнинче чупса илеймесӗн. Эпӗ каларӑм, мӗнле продукципе пӗр ют ҫӗршыва Европӑна тухма пултаратпӑр калӑпӑр? Пур продукципе тухма пултаратпӑр. Унтан например, тепӗр пирӗн вӑхӑт самаях хӗсӗнсе пырать. Эп каласшӑн, пӗтӗм ял хуҫалӑх малашлӑхӗ кадрсенчен кӗрет. Вот кунта пирӗн панда ларать шӑпах экономикӑпа технологи колледжӗн директорӗ, вот шӑпах ял хуҫалӑх ҫыннисем валли, ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли кадрсем хатӗрлеҫҫӗ. Вот, Валерий Викторович, сире сӑмах тархасшӑн. Ку енӗпе мӗнлерех пирӗн малалла ӗҫ-хӗл пырать? Мӗншӗн пирӗн ҫитмеҫҫӗ хуҫалӑхсенче агрономсем, унта ыттисем, механизаторсем ҫитмеҫҫӗ? Сирӗн студентсем тата вот акӑ ҫак чипер хӗрсем кам пулса тухаҫҫӗ вот сирӗн патран вӗренсе тухсассӑн? Тата вӗсене шалкӑ мар-и яла яма ҫак чиперккесене? Ыркаҫ пултӑр та. Мӗн унта арҫынсене кӑна ӗҫлеттересшӗн ялта. Вот Таня калаҫан та вара. Чӑнах та пирӗн эпир студентсене вӗрентетпӗр ял хуҫалӑх валли специалистсем тоже. Значит, вырӑсла каласан технологи вот по хлебопечению, теперь технолог по хранению переработки зерна. Вот, ну и вот юлашки вӑхӑтра питӗ вот. Ял хуҫалӑхсенче те питӗ спросом пользуются, то есть ыйтаҫҫӗ пирӗн специалистсене вот по общественному питанию тетпӗр. То есть апат ҫиме, ҫимӗҫ пӗҫерме вот и поварсене те, но самое главное технолог сам пулсан пирӗн. То есть пысӑкрах специалистсам, да. Вот. Эпир вӑл енчен, чтобы усам действительно кирлӗ пулччӑр тесе ял хуҫалӑхӗнче те и вообще урӑх предприятисенче те, значит, эпир вӗсене пама тӑрӑшатпӑр икӗ-виҫӗ тата хӑй основной специальность пулччӑр, тата икӗ-виҫӗ рабочий професси паратпӑр вӗсене. То есть вот технолог, допустим, хлебопечение теперь, вӑл чтобы и поваром ӗҫлеме пултартӑр, чтобы вӑл, если кирлӗ пулсан, официант та пултӑр, вот и кирлӗ пулсан ют ҫӗрсенчен килнӗ делегатсене, чтобы анчан на английском языке тоже, чтоб пултӑр. Да. Директор та пулма пултарчӗ. Ну и директор пулма пултартӑр, да. Вот калашӑн ҫанашкал действительно иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ҫул ҫанашкал ӗҫлетпӗр, чтобы обязательно вӗсен рабочие професси пултӑр тата иккӗ-виҫҫӗ даже. Вот и вот халь иккӗмӗш ҫул пирӗн опыт кӑтартать. Эпир 15, вот, например, пӗлтӗр 15 встречи вот ассоциация работодатель тепер, то есть малый и средний предприятий, торгово-промышленной палате, другие крупные предприятия. Вот пур директор та калаҫ, только чисто, допустим, даже бухгалтер, вот эпир бухгалтерсем тоже каларапӑр. Чисто бухгалтер кирлӗ мар халь, чтобы бухгалтер был, был пултӑр и аналитиком пултӑр, вот, чтобы был экономистом, а может даже и поваром, и официантом умел, чтобы а вот если кирлӗ пулсан. Питӗ лайӑх шухӑш. Эп тата пӗр япалана асӑнса хӑварасшӑнччӗ. Эсир пурте вуланӑ илтнӗ пуль ҫак ҫуркунне Мускавра экономика форумӗ иртрӗ вӗт-ха. Ҫак ыйтӑвах тавраллах калаҫрӗҫ ун чухне те. Свердловск облаҫӗнчи Василий Мельниченко фермер унта питӗ хытӑ шавларӗ те ун пирки кайран нумай ҫырчӗҫ. Вӑл хӑйӗн Галкинское хуҫалӑхӗ ҫинчен ҫавӑн тӗслӗхӗпе ӗнтӗ кӑтартса парать. ВТОна кӗнин лайӑх е япӑх енӗсене унта. Халь вӗсем кӑҫалтан ҫӗнӗ проект пуҫланӑ. Ялта нумай енлӗ экономика аталантарасшӑн. Хресчен вӗт-ха вӑл чӑнах та улӑм мӗне купе кӑна мар вӗт-ха, ха хресченӗн те калӑпӑр пӗрин строитель пулас килет, теприн урӑх тӗрлӗ ӗҫ туса курас килет. Ҫавӑнпа эсир тӗрлӗ енлӗ специалистсем хатӗрлени вӑл тӳррипе илсессӗн чӑннипех паянхи кун ыйтни ӑна тивӗҫтерни пулать пулӗ. Ҫавӑнпа ман шутпа алӑ ҫупса хӑвармалла ку ҫамрӑксене. Ал ҫупма юрать. Унсӑр пуҫне эпӗ халь эпӗ Александр Григорьевичпа калаҫса илнӗччӗ. Ял хуҫалӑх министерствин пресс-секретарӗ вот. Мӗншӗн пирӗн ялта ҫавна кадрсем сахал тӑрса юлнӑ пирки. Мана интереслӗ шухӑш каларӗ те вӑл, эп ӑна телекуравҫӑсем те илччӗр деп. Тархасшӑн, Александр Григорьевич. Вӑл шухӑшпа чылайӑшӗ килӗшмеҫҫӗ те пулӗ. Мӗншӗн тесен пӗринче шутласа лартӑм, ларсан-ларсан ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳ патне пырса тухрӑм. Ҫитмӗлмӗш, сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче паянхи кун та ҫав тенденци пырать вӑл, пулнӑ. Вӗрентекенсем ачасене шкулта вӗреннӗ чухне кам япӑх вӗреннӗ? Сире те каланӑ пуль, калани? Кам япӑх вӗреннӗ вӗсем? Ялта юлан. Мӗн, ялта юлан, эс колхоза сенӗк йӑтса утма тивӗҫлӗ ҫын кӑна тесе каланӑ. Пире те каланӑ, калани пулнӑ. Е кӗтӳҫӗ пулан тесе, е скотник пулан тесе калатчӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пӗр айӗпе ялта, ялтан кадрсем тухса кайни, мӗн туни, яла таврӑнманни вӗрентекенсен айӑпӗ те пур тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӗсем ачана вӗреннӗ чухнех, вырӑсла каласан, подсознани, подсознанине уже ялта юлмалла мар тесе каласа хӑвараҫҫӗ. Ача вӗт-ха ҫавна мӗн тӑвать, хӑйне илет, вӑл уже шутлать. Учительсем вӗсем ачасемшӗн яланах мӗнле калас, иккӗмӗш ашшӗ-амӑшӗ вырӑнне. Ҫавӑнпа та вӗсем вӗсене итлеҫҫӗ. Каласа хӑвармалла, вот учительсен те ҫак ӗҫре урӑхларах, тен, подход вырӑсла каласан, подход тупмалла ачасем патне. Каламалла, ялта та паян ӗҫлеме пулать, ӗҫлесе илме пулать. Ялта та паянхи кун шутласан пӑхсан питӗ лайӑх условисем пурӑнмашкӑн. Ҫапах та... Ӗлӗкхипе танлаштармалла ҫук. Ӗнтӗ паллах, эпир ӑна мӗнле пурнӑҫраттӑмӑрччӗ тӗрӗссипе каласан. Халь вӗт ҫапах та килсенче вӗт хаҫалта ӑшӑ шыв та пур, сивӗ шыв та, это ҫуртрах вӗт хӑҫан пулнӑ вӑл, ӗмӗрте те пулман вӑл. Вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кӗрсе кӑна пырать. Тӳрех пулмасан ӗнтӗ ҫавӑн пек ырлӑх. Кунта паллах, вот сирӗнпе пуринпе те килӗшесшӗн мар, мӗншӗн тесен условисене чӑнахах та тунӑ тетпӗр. Вот газ кӗртсе панӑ калӑпӑр ҫул-йӗрсем тата ытти вот кредитсем илсен те нумайӑшӗ машинӑллӑ Ӗҫ вырӑнӗ ҫук-ха. Но ӗҫ вырӑнӗ кӑна мар, пирӗн патра калӑпӑр ҫак ӗҫ вырӑнӗ ҫинче кӑна мар, ӗҫ вырӑнӗ, например, хӑй тӗллӗн те ӗҫлеме пултарать вӑл. Тата ытти те. Ҫак вот юлашки вӑхӑтра ял хуҫалӑх предприятийӗсене вот кӑҫта пӗтрӗ вӑл, кӑҫта вот Ямуков он нормально йӗркеллеҫсе пырать, унта более-менее уже пулать вӑл. Тата ытти хуҫалӑхсене кӑҫта йӗркеллеҫсе пырать, пырать. Но ҫав вӑхӑтрах пӗтнӗ хуҫалӑхсем ҫук, вӗсенче ҫук. Вӗсем уже ирӗксӗрех хулалла туртӑнаҫ. Вӗсем пурте пропискӑра ялтах тӑраҫ. Ну хулалла вӗсен кӗҫҫесе илмелле. И тепӗр япала. Вот калӑпӑр, эпир калапӑр. Пире ыйтма та ыйтаҫ ӗнтӗ. Вот ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене ма ӗҫ укҫине ӳстерсе памастӑр тесе. Вот эсир халь хӑвӑрах шутласа илӗр. Ӗҫ укҫин отчисленисене пӗлтӗр кӑна икӗ хут ӳстерчӗҫ. Вот эсир халь шутласа пӑхӑр, мӗнле ӑна ҫитерсе пымалла, ҫак мӗнпе шая лартмалла. Ҫав вӑхӑтрах эпир ӑна тухнӑччӗ вот президент патне те, ун чухне Медведевччӗ, Путин патне те тухрӑмӑр. Кӑна пӗтермелле тесе. Вот малый бизнесӗнне индивидуальный предпринимательсене ӳстерчӗҫ те и полный ҫапӑҫу пек, хирӗҫӳ пек пулса карӗ. Халь терӗҫ чакара пур ун пек пулмасть. Раҫҫейре 500 пин вӑтам бизнес. Да, да, да. Пӑрахрӗҫ ӗҫӗсене. А пирӗн ял хуҫалӑхне так вот так хупланса карӗ пӗтмерӗ. Паянхи кун эпир унчченхисен икӗ хут нумай ӗҫне туса пыратпӑр. Вот эсир пӑхӑр, мӗн чул нумайрах ӗҫ укҫине ӳстеретпӗр, ҫавӑн чул нумайрах пирӗн налог тӳлесе пымалла. Мана камера кунта, эп халӗ Сергей Владимирович патне пыратӑп. Камера ку енчен кунта Владимир Сергей Владимировичӑн кунта герб, ылтӑн герб. Лайӑх ӳкерӗр-ха. Ҫак герб ҫинче хӑмла пур. Эп шутлатӑп, Сергей Владимирович, хӑмла енӗпе мӗн пулса иртет? Пирӗн хӑмла герб ҫинче кӑна тӑрса юлмасть-и? Ӑна эсӗр кӑна каламастӑр ӗнтӗ. Чӑнах та хӑмла пирки питӗ пысӑк ыйту вӑл пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем валли. Но пирӗн Чӑваш Республикинче ҫакӑн пек программа пур. Хӑмла туса илес предприятисене пулӑшасси пирки ӑна эпир пурпӗрех тытса пыратпӑр. Ну, паянхи куна вот 120 гектар кӑна юлнӑ хӑмла. Темиҫе предприяти кӑна ӗҫлеҫ. Но зам паянхи куна пӑрахасшӑн мар. Сутма, хӑмла сутма питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн вот шырапӑр инвестор, кам хӑмла тирпейлекен предприяти йӗркелемелле. Мӗншӗн унсӑр пуҫсӑр эпир мӗнле ӗлӗк хӑмла сутнӑ. 95% илнӗ Раҫҫейре, 95% Халь тепӗр ҫав пекех илетпӗр, мӗншӗн Раҫҫей Федерацийӗнче хӑмла вообще никам та ӳстермест. Патшалӑхран илсе килеҫҫӗ. Ют патшалӑхран илсе килеҫ хӑмла мар, илсе килеҫ е экстракт хмелӗ те пӗрле, е гранулӑра. Но эпир гранула хамӑр та тума пултаратпӑр, но чӑнах та унта вот питӗ нумай инвестици кирлӗ. Ҫавӑнпа та вот ыйту тӑрать. Ӗҫлеме те пултаратпӑр, укҫи ҫитсе пымасть, ҫапла-и? Укҫи-тенки ҫитсе пымасть, и пӗр лайӑх инвестор кирлӗ, кам ҫак направленипе хӑрамасӑр ӗҫлеме пуҫлать. Но пока ун пекки ҫук. Сергей Владимирович, тӗрӗсех калатӑр. Енчен те эпир хӑмлапа ӗҫлеймерӗмӗр тӗк ӗнтӗ вара ӑна герб ҫинчен те кӑлармаллах пулать. Чӑваш хӑмли чи хӑватли. Чи хӑватли тесе юрлаттӑмӑрччӗ вӗт мӗнле. Эпир хӑмла малашне те ӳстеретпӗр. Пӗтмест вӑл хӑмла. Герб ҫинче мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех юлать вӑл. Калӑр-ха тархасшӑн, юлашки ҫулсенче пирӗн ҫав куҫ-пуҫ чӑнах та алчӑраса каятчӗ хӑш-пӗр района ҫитсессӗн пӗр халь курсах кайман. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла, пилӗк ҫул каялла тейӗпӗр. Ҫав кашласа мӑян ӳсекен ҫӗрсем вӗсем пирӗн халь сахалланчӗҫ-и ҫук-и? Мӗншӗн тесен ҫав пӑрахӑҫланнӑ колхозсен ҫӗрӗсем ҫинче вӑрман пек кашласа ларатчӗ мӑян. Ну, чӑнах та вӑл енӗпе 2008-мӗш ҫултанпа ну, тивӗҫлӗрех ӗҫлеме тытӑннӑ, но анчах та пӗтӗмпех вӑл ыйтуна эпир татса паман, мӗншӗн паянхи куна 40 пин гектар ытла пирӗн республикӑра усӑ курман ҫӗрӗсем выртаҫ. Самай пысӑк. Пысӑк лаптӑкӗ. Ну, республикӑшӑн самай пысӑк. Эп мӗнле каласшӑн? Чӑнах та вот паянхи куна ял хуҫалӑха ҫавӑн пек чупса кӗрекен ӗҫлекенӗсем сахалтарах. Мӗншӗн ял хуҫалӑхпа ӗҫлесси вӑл питӗ йывӑр та. Ҫӑмӑл мар ӗнтӗ, йывӑр, тӗрӗс. Питӗ. Ну, анчах кулянмалла мар. Ну, кулянмалла мар. Эп кулянмалла мар. Паян куна пур хуҫалӑхсем кам кашни ҫулах ӳстерет ҫӗр лаптӑкӗсене. Вот, пысӑк хуҫалӑхӗсем те пур, пӗчӗк фермерсем те ӳстереҫ. Эп шутлап, что вот пӗтӗмпех ҫак 40 000 гектарта унта ҫӗрсем ҫам пек пур, хӑшсене, мӗнле калас, ял хуҫалӑх тавар туса илес продукцине те кирлӗ те мар. Мӗншӗн хӑйӑрлӑ ҫӗрсем Курӑк ӳстермелле. Курӑк ӳстермелле, вӗсене куҫармалла. Пастбище те пӗр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, ну, вӑл енӗпе тоже пирӗн ӗҫлемелле. Но питӗ, ну, пысӑк площадьсем пирӗн Алатырский районта, Канашский районта пур, Аликовский районта, Шумерлинский. Вот ҫав районсенче пирӗн Вӗсем ну, ҫитес ҫулсенче вӗсем ҫавах каллех ҫамрӑксем сахалланса юлнипе пуль-ха ялта. Вот илтетӗр хӑш еннелле каймаллине. Патшалӑх пулӑшу енпе пирӗн Чӑваш Республики правительство пулӑшнӑ енпе 112 000 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртнӗ. Малтан ҫапла, малтан пулсан та ҫӗр Халь, нет, халь те пырать пока вӑл. Халь, халь. Вӑл программа халь те пырать. Чакса пырать. Именно патшалӑх пулӑшнипе. Чакса пырать. Пирӗн ҫамрӑк хӗр ыйту парасшӑн. Эсир каланӑ тӑрӑх, Чӑвашра пирӗн питӗ нумай пушӑ ҫӗр выртать. Ҫамрӑксен яла кайса аталанма мӗнле май пур-ши? Патшалӑх вӗсене мӗнле пулӑшу парать-ши? Калӑпӑр, тухтӑрсене, земство тухтӑрӗсене миллион панӑ пек ҫавӑн пек пулать агрономсене, механизаторсене, комбайнерсене. Тухтӑрсене пӗлтӗр кӑна пама тытӑнчӗҫ, а пирӗн ун пек программа 2003 ҫултанпах ӗҫлет. Ку вӑл малтан пулнӑ программа «Социальное развитие села» те пӗринте вырӑсла каласан, а килес ҫул вара вӑл программа «Устойчивое развитие сельских территорий» пулать. И ҫак программӑпа ҫамрӑк специалистсене, ҫамрӑк ҫемьесене пирӗн ҫурт лартмалӑх 70% таран субсиди парапӑр. Лайӑх вӑл 70%. Вӑл япӑх мар тесе калап. Унсӑр пуҫсӑр кам вот вӗренсе тухсан яла таврӑнас килет пулсан ҫамрӑксем ҫӗнӗ фермер хуҫалӑхсене йӗркелес пулсан вӗсене эпир субсиди паратпӑр. Вот иккӗмӗш ҫул кӑҫал ӗнтӗ пӗлтӗр эпир 51 фермерсене патӑмӑр. Кӑҫал 40 вӑл кашни фермера 1 100 000 тенкӗ таран. Унсӑр пуҫсӑр пур программа семейный животноводческий ферма аталанасси пирки вӑл унта тата нумайрах тенкӗ вӑл ҫӗнӗ фермӑсене строить тума 5 миллион тенкӗ таран. Унта вӗт-ха конкурса хутшӑнмалла, унта пурте илеймеҫҫӗ вӗт-ха ӑна. Ну, конкурса хутшӑнмалла, эп шутлап, что эпир ҫамрӑксене, ну, мӗнле калас, лайӑхрах пӑхса илсе пӑртак. А ҫамрӑксене пӑхас пулать. Может, пирӗн пуласлӑх, пӗтӗм ял хуҫалӑх, хальхи кадрсенче пулас ҫавсене поддержать туса май пур эп шутлап. Ҫапах вот тархасшӑн, Геннадий. Ҫапах вот ҫамрӑксенчен ыйтас килет. Ялта халь чӑнах та каласа хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Электричество, газ, ытти-хытти, такӑр ҫул, каблукпа та ҫӳреме пулать те ӗҫе е урам тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме. Танкеткӑпа ҫӳреме пулать. Танкеткӑпа. Каблукпа мар, танкеткӑпа. Ҫавӑн пек пулсассӑн эсир вот хӑвӑр чӑннипех те хӑвӑр ирӗкпех укҫа парса пулӑшсассӑн тейӗпӗр, ҫурт-йӗр ҫавӑрма пулӑшсассӑн ялта пурӑнас кӑмӑл пур-и сирӗн? Кам хуравлать? Шӑпӑрт пулчӗҫ-ха. Ну, паллах, ӗнтӗ вӗсене кирлӗ ҫав ялта пурӑнакан каччӑ. Ыйту панӑ хӗрачана тархасшӑн, вот хуравлар тархасшӑн. Каяс кӑмӑл пур-и ҫакӑн пек пулсассӑн? Ман хамӑн акӑ пӗр темиҫе ҫул каялла, пӗр 20 ҫул каялла тейӗпӗр, ют ҫӗршывсене кайса ҫӳренӗ чухне ҫав тери ӑмсанаттӑмччӗ. Яка такӑр ҫул, питӗ хитре ҫуртсем. Ялсенче, хуласенче мар, хуларан нимрен те кая мар пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗр, ҫут ҫанталӑкӗ илемлӗ. Ҫав тери унта пурӑнас килет ман. Ҫакӑн пек ялта хамӑн та. А сирӗн пурӑнас кӑмӑл пур-и унта? Паллах, ялта пурӑнас кӑмӑл пур. Енчен те ял вӑл аталанать пулсассӑн. Вот патшалӑх пулӑшсассӑн кӑмӑл пур. А эсӗ хӑш районтан, хӑш ялтан? Вӑрмар районӗ. Вӑрмар. Ҫапуков панча ӗҫлетӗр пуль-ха эсир унта пӗтӗм ҫулла. Ну, Юрий, апла пулсассӑн ҫак шухӑшӗ. Вот ӗлӗк студентсене студгруппӑсемпе янӑ. Может, ҫак обработанный необработанный ҫӗрсем выртаҫ тепӗр. Ҫав ҫӗрсем ҫине, может, сире группӑсемпе ямалла. Вӑнӑ каччӑ, вӑнӑ хӗр. Вара эсир унта хӑвӑра хӑвӑр тупса, может, ҫанта интереслӗ ӗҫлесе кӗрсе кайма пултаратӑр. Эсир кӑшт суйламалӑх хӑвар-ха, вуннӑ каччӑ, вуннӑ хӗр кунта. Мотиваци кирлӗ ҫамрӑксене. Ну, мотиваци пирки каларӑмӑр акӑ. Илемлӗ ҫуртсем, такӑр ҫул, пурте-пурте эпир хулари пек. Уҫӑ сывлӑшӗ вара вӑл хуларинчен те лайӑхрах унта тӗрӗссипе. Вӑл мотиваци мар-и? Тӑванӑмӑрсем, экспертсем эсир асӑрхарӑр-и, студентсем те асӑрхарӑр-и? Вот эпир ялта тухнӑ ҫынсем, эпир яла нихҫан та манас ҫук. Пӑхӑр-ха Таньӑна. Чун ялта пӑхӑр-ха экспертсем Таньӑпа хӑйӗн ҫивӗтне мӗнле тунӑ? Камера пыртать. Пучах евӗр вит. Пучах евӗр. Ял хуҫалӑх темине халалласа. Ял хуҫалӑх темине халалласа. Пирӗн пире панӑ вӑхӑт хӗсӗнсе пырать. Кам тата тӗплесе мӗн каласшӑн? Тата тепӗр япала каласшӑн, каласа пӗтересшӗн. Халь ӗнтӗ уже вӗҫленсе пычӗ. Ҫак улмасене пуҫтарассипе питӗ йывӑр пырать, ҫӑмӑр. Ну, кунта ӗнтӗ правительствӑна та чӗнсе каласшӑн, министерствӑна, ыттисене те. Вот уйрӑмах вот так колледж те пӗр-пӗр ытти шкулсене тепӗр чухне калаҫҫӗ-ҫке. Шкула ӗҫе чӗнме тӑнан та вот пире прокуратура хушмасть, пире юрамасть, пире ҫавӑнпа та ман шухӑшпа ҫакӑн пек йывӑр вӑхӑтра ҫак меслетне тупмалла, килччӗр. Вӗсем бесплатно ӗҫлемеҫҫӗ, вӗсем тӳлевсӗр ӗҫлемеҫҫӗ, ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра хӑвӑрт кӑна ҫак туса илнӗ продукцин пухтарса илме пулать. Эпир студент чухне яланах ял хуҫалӑхӗ ҫав тем туса хурӗҫ. Вӑл ӗлӗк ҫав йӗркеллӗ пулнӑ вӑл, йӗркеллӗ пулнӑ. Мӗншӗн ун пек кӑларчӗҫ? Ачана ҫӗр патне туртӑнтарма шӑвах ҫавсем ӗнтӗ ҫӗклентереҫҫӗ. Айпӗр та халь ачасене, шкул ачисене ӗҫлеме юрамасть тетпӗр. Мӗнех, хуть мӗн калӑр та пурпӗрех хресчен ӗҫӗ вӑл тарлӑ ӗҫ, мухтавлӑ ӗҫ. Вӑл ҫӗр ҫинче ӗҫлекен ҫынсене яланах пуҫ таймалла вӗсен. Пуҫ таяс килет чӑнах та. Ырӑ сӑмахсем паян нумай каларӑмӑр, ырӑ шухӑш нумай пулчӗ. Ҫавсем пурте пурнӑҫланччӑр тесе ӗмӗтленес килет, шанас килет. Ҫапла пултӑр-и, ҫамрӑксем? Ҫапла.